Guys, welcome back to my channel Julian Tabrak. Mumpung hari libur, ya kan? Pasti kedok-kedok. Atau jalan ada lampu ini, ketok-ketok. Selamat berjumpa lagi di channelnya Julian Tabrak. Di konten ini kita santai-santai menikmati suasana libur. Oke guys, jangan lupa di like, komen, dan subscribe, di komen dan di share sebanyak-banyaknya video-video saya. Dan selamat menunaikan liburan Anda. Anda mau libur kemana, ke jauh kah? Dan sekali lagi selamat Hari Raya Idul Adha 1442 Hijriah. Kita sambil rokokan santai-santai karena ini sudah lagi libur, tanggal merah kan. Kita santai-santai dulu. Dan jangan lupa minum air putih yang banyak, vitamin, dan jaga jarak. Tetap taati protokol kesehatan agar kalian yang di luaran sana semoga sehat-sehat selalu, tidak ada penyakit satupun. Semoga yang sakit disembuhkan dari penyakitnya. Ini lagi santai guys. Tadi saya dikasih jamu, kalau nggak salah jamu tadi jamu apa ya, jahe itu yang digodok. Ini jangan lampor ini. Kita kedok guys, tapi siang-siang. Dan yang belum sholat silakan ibadah dulu, baru istirahat santai-santai. Luangkan waktu istirahat. Jangan lupa minum air putih yang banyak agar tidak gampang sakit. Kalau bisa hindari keluar rumah kalau saat tidak penting. Jadi di rumah terus guys, agar jingrut. Enak ngomong ada motor kuat. Sebentar guys, saya mau ambil minuman jahe merah. Oke. Di sini ada minuman ini bikin sendiri kayaknya dari kos. Ini minuman jahe karena apa? Untuk khasiatnya bisa menyegarkan badan dan menghangatkan badan agar tidak imun ada sehat, biar tubuh kita itu lebih ini kuat.
kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian pernah minum itu nggak, apa namanya, tolak angin? Ya, seperti itu. Kalau ditolak angin itu kan ada apa ya? Kayak ada rasa madu dan pahit-pahitnya sedikit gitu kan. Kalau di sini sih bedanya madu sama pahitnya itu tidak ada. Adanya cuma jahe sih. Ini kayak jahe diblok terus dikasih gula sedikit biar agak manis. Biar bisa menghangatkan tubuh kita agar terhindar dari penyakit. Jangan lupa di subscribe guys, di subscribe, di like, komen, dan subscribe pokoknya ya. Kalau bisa di komen silahkan di komen. Saya mau, silahkan Anda request saya bikin konten apa, silahkan ditulis di kolom komentar, saya akan bikin video. Dan jangan lupa di subscribe juga channel Julianto Abraham, channel saya yang kedua, agar cepat dimonetisasi, agar cepat mencapai 3.000 subscribe dan 4.000 jam tayang. Kalau yang channel ini channel Julianto Abraham Official ini alhamdulillah sudah monetisasi dari dulu, dan subscribe-nya enggak saya kasih tahu dah, baru sedikit, soalnya kalau udah banyak baru saya kasih tahu ke kalian semua. Jangan lupa di subscribe agar saya lebih semangat gitu loh guys bikin kontennya. Kalau Anda subscribe channel ini, saya lebih semangat, saya akan bikin konten yang bermanfaat. Silahkan di komen ya, di komen di bawah. Selamat menikmati liburan, dan saya ucapkan lagi selamat hari raya Idul Adha atau lebaran haji, lebaran kurban. Bagi yang kurban silahkan diantar dagingnya, karena lagi PPKM jadinya nggak bisa kemana-mana ya, diantar ke rumah. Saya dikasih dong, ntar saya sate. Ini lagi nunggu siapa tahu ntar ada kiriman daging. Wow, bisa nyate ntar malam ini. Ini yang mengganggu ini guys, suara tok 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 tok. Posisi saya lagi di depan kamar kos saya, karena saya tidak bisa kemana-mana, mau keluar lagi PPKM, mau ke rumah temen ya pasti jalanan lagi disekat. Jadi kita nikmati liburan ini dengan santai-santai, makan dulu. Jangan lupa minum air putih yang banyak, kalau bisa minum vitamin agar terhindar dari penyakit apapun. Semoga wabah ini cepat selesai dan kita bisa beraktivitas kembali seperti semula. Kita minum lagi. Rasanya itu di badan tuh hangat, padahal ini
habis dari apa kulkas freezer. Oke, cukup sekian video konten hari ini. Paling tak sorean saya mau bikin konten kalau jadi. Dan jangan lupa di like, comment, dan subscribe channel Julianto Abraham Official dan Julianto Abraham. Di like, comment, subscribe, di share sebanyak-banyaknya agar saya semangat bikin kontennya dan Anda menikmati konten-konten saya. Kalau bisa dikomentari saya mau bikin konten apa, ditulis di kolom komentar di bawah. Dan sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Lebaran kali ini saya tidak bisa pulang kampung. Saya masih berada di kota Jakarta karena ya pandemi gini, jadi nggak bisa pulang. Jadi kita nikmatin aja. Oke, konten hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi di konten berikutnya. Cekiprat.